film kapki kaji maleida lei khala plan? Thāda. Kha khili focus sālaga kapngai. Thāda aruirui nawui upcoming film hili na thāda drug abuse wui Drug abuse wui, ari raishi kajinwui matang hili na. Chiwui matang hili sāngai da, Delhi li leishi kathum kha. Okay. Laga hankung imang hanung jin no. Ajin, film eina va mok chi pai. Beside khanala ngazek jin wo. Chithāda. Actor, actress bing hiva thāda kachungkha mina khi kasāda khalei thāda. Shuingarilāk. Thāda ngalā kakhui hi Delhi wui eina khui jila. Hi. Thākha guitar la khongthalāk leira. Kha na film hi kathāda rāngareo phokla. Na ngareo movie li zangra kajiwui ningva maleisāmana. Movies bing hi kaplaga na hi eina mirin okthuishapra da kaphaning maleikhala? Avāvana chieina support la masāphalungna. Avā kum kachida lui va, aja kum makhavāna. Aja kum makhavāla. Film khangareoli thik ithum tamkhui kaji. Ili laa kakap hi. Kaphung kachui chui vale. Album kakap kho hi. Generator hi mi khanina khang, ina generator khangachon yang, DVD hili phung. Director bing, producer bing hi camera scene khangavava yang, camera kakhang khang. Chithāda kakano kaphungli kapkhuina. Aja zimiksho hi, ishiwui Tangkhul actor, Khayaikhan Raihing. Raihing Shimray. Raihing Shimray, ya. Raihing Shimray. Ali ngasoda, arui inina zatda khalei hi, Aravalli Range wui kaphungnaobingna. Hili yaothuirālaga, ini khani seihāla sāngaromhaira, phākazāla phāzāngaromhaira, chāla mangaromhaira. Kala arui atam kateonao recreation atam hi samphanghaida, ai, thākha ini khani khararchan sānganaosei da, khararchan sālaga hithāda pamda khalei sāna. Then a hi ishi Tangkhulwui one of the famous actor. Ya, ming chi. Khayaikhan. Akhan, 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 yang. Akhan jiakha Muslim thālui jila ming chi. Khan. Ngasotnaobingna Akhan, shimkhurbingna Akhan da chi. Ma, chili ngasolaga hithāda rākapam sāna, athum hi actor akha sāda, Tangkhulwui actor akha sāda, athumna film kaplaga, release kasā tharan, khi kasā tharan, athumwui film chi yangkhami eina ngasoda katom mise, athumnala athumwui profession hili mathāmeida, ningsangmeida, acting la mathāmeida sā, kala shimkhur milila mathāmeida yangmi, kala hiwui earning hi eina shimkhurlila support sākhavai, sustain sākhavai, ithumna athumna ngarānda khalei, athumna acting sāda khalei hili, Tangkhulnao akha sāda ningtolai eina katom milaga, kachuiya thakli khangkāmise athumwui cinema ama yangkhami hi eina kaji hi yaruili thāda hāngngai kajina. A hi aruila, aruirui, a hi awui project pipeline li leida khalei, akha leida khaleina, ana hi drug abuse wui matangli movie akha kapshok khavai sāda khaleina. Ngarānda lei. Ngarānda lei a hi. Chieina chiwui khararchan kakapi, chiwui thāda kathāda sāra, management kathāda sāra, khi mai sāra, ngalāngzālāk eina kuikazālāk eina leida khaleina. Chieina ithumla, Vareshila akha sāda, seihā kasālila phaningungmilaga, awui project chi success sākhavai. Tangkhul ima luiram hili, Tangkhul ima yur hili, aruihon yangvāyangra, khanuithotbing ari arai kashai, zamkhamang, shuikhangaruina, puiting kahaina. Hikathā atam hitharan, ana Tangkhulwui vangda, iwui vangdala khamachukla zang, Tangkhulwui vangda machuklaga, hikathā movie kapmira kaji hi kachangkhat i encourage sānaiya, kala inspire sānaiya. Thank you. Chieina hikathā hi, thāda, Varivarānala somida, Tangkhulnaobingnala katom mida, nawui movie kapda khalei khi sā chi, success sālākranu kaji chi i thāda hāngngai. Kala hi eina ngasoda ina nali question akha ngahānngai jina. Kali kathāda, na hi Tangkhulwui actor akha ngasāda leida khalei hili, movie akha pheisāwui problem malei, pheisā chomchom eina leida khaleina. Chieina pheisāwui problem maleila, movie akha hi kaplu ji chi khi apamli kapra khala na. Pheisāwui problem makhalei ko. Okay. Ya? Producer, director mai ka khi mai khala chi problem maleilākla. Thāda nali movie akha kaplu chi, okathui hili khi apamli amavā kapra khala, cinema kapra khala na. Hollywood li khipāna mavāngaimara khala. Kala, iva France la ningchānglāka. Paris, France, ya? Paris kaji hi romantic sāna iwui vang ya. Okay. Kha wuklungli leishiva, shimli leishonmana, chieina shimli kavai. Laga na hi pheisā kachungkha Kachungkha leisālala, naramli ramvak ungkap kajina ishi ramli Tangkhulli. Kapre. Na kathā actor, kala actress, or thāda, Tangkhulnaoli hikathā chungmeida shokranu. Kachichā ramli imiyurli leikashi. Kachichā imiyurli, thāda, reisang sākhangai, katom khangai. Na kathā hi chungmei shokranu. Mili kathāda rāzangphokki? Chi, iwui background va music eina rāshung china, china va kha, music hi kathā lei, chi atam chili ithumwui, concert kathā sālala pheisā samphangla mang va. Lupā 500 hi sākhain samphang china, china. Thāda kateokha frustrate la sā. Thāla music li interest leida chithāda pamkha chiwui eina music chila thāda ithum hi stagnant sālaga pamsā china, thāda kakāla makāra, thāda hen me, thāda level chi machuikāra lei ya. Reikasang chi marārang china chi atam chili va. Okay, okay, okay. Eina chithā mahung leilaga, laa kasā va mashun chai zai ya. Chikā mayani laa sāngarumla kakā mayani. Yes, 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 yes. Ashi avā eina avāna approach rāsā rāsā china. Okay. Cinema khangareo sāda ya. China first time chi, i ngareolākra da kazangla maningna. Kha thāda ashi ava hiva ithum shi, iramnao sāpam. Thāda shimkhurla nganailam chi sāla thāda relation chi kateokha lei china. Okay, okay. Laga song and drama li ot sāpapam hao. Ela ashi ava va khanini chi ningsanglāk china cinema kap lei china. Okay. Na movie lāk chi try sāyanglu. Laga na thāda career chi thāda akshi thāda try sālu machukyanglu. Kaji va nungta manik lei. Thāda ishi movie li hotnāyangsa. Okay. Nala try sālu, ishila try sāki da ya, chithāda haophok sāna iwui. Okay, cinema okay, okay. Oh, sāda haophoklu ma ya. Ma. Na katam kashi hi nawui, kaji eina tamkado na? I hi, high school hi, Blessed Montessori da ya. Chili. Imphal vak? No, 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 Ukhrul. Ukhrulli? Ukhrulli. Oh. Chieina iwui high school chi kupailaga Sacred Heart li college da. Okay. Graduation va masāmana. 11, 12 ya, Sacred Heart li ya. Oh, nashi chinaongarā kayākha lei? Ishi chinaongarā hi phangā, ina rarmeithui. Oh. Eina iwui azingli shanao akha, azarva akhamang lei. Chiwuili agato kathum lei. Agato kathum ya. Ishi phangā lei chinaongarā. Okay, okay. Na khi zingkum leng laa khuido? I hi kaji, iva date hi makaphung va shino. Date hi ya, kuingatok limsangna iva. Chiva chiva ishi va ling han kathei nao ra. Chiva shina khi kum leng laa khui. Khi kumli first movie haophok akha lu ni. Okay, okay, okay. Thāda ningtao kwan kazat ta shi. Kha nana actor akha sāda, Tangkhulwui movies bing hi kaplaga, na hi eina mirin okthuishapra da kaphaning kala shapra kaji maleikhala? Acting mang sālaga, movies mang kaplaga, Bollywood wui thāda, Hollywood wui thāda okthuishapki kaji maleikhala? Chi, achakum hi project akha sāsai da, kateokha ithumli khanganuikhamei, ili nganuikhamei, angnao shanaobingli audition sālaga haophok china. Chieina chili, athumli audition khuirei chieina ili rāngahān sāthum chi. Oh. Asangmeida, film kap, ithumva film kapngaina ningsangnai ya. Film kaplaga ithum hi, ithumwui career hi kathāda leikhala. Film kaplaga okthuishaprala. Maningakha akshi kaplaga shimānhaora kaji thāda rāngahān papam. Khararnaobingla, avāvana chieina support la masāphalungna. Iliva, ilila chithāo pamo. Support sākashi, masākashi, kachikathā project akha samphangakha, aschu, thāda sālu. Laga akhamava chi project chi kuvaika ta ot kateila mayangsei jila. Chieina chi, athum audition khuinao shanaobingli ina hāng china. Tangkhulwui arui condition hiliva film kaplaga maokthuipaimana. Film income chieina kathāda okthuilei, nali lupā 10,000 thingkha. Aruihon hili lupā 30, 40, 50 ya. Saklāk eina chi samphangra. Okay, okay. Ta chi samphanglaga kachāng akhawui expenditure malaga chi. Ta chieina kathāda okthuira chi saklāka kha, chi kateo samphang chieina invest sāman kaji ot sākhui kaji matheithura ya. Okay. Kha film einava maokthuipai. Besides, nana movie kakap maningla khangatei nana ot kasā khi maleikhala? Otva, iva otva sāsāra. School ojāla sāhaira. Call center li ot sāhaira. Aga yukpeida sākahaina. Yukpeida na, luila vai, kum kachida lui vai, aja kum makhavāna. Aja kum makhavāla. Avāvada lom zamda, iva lui vāsangshonna je, lo kazā vai chot chili ya. Kumpeida da lo zāpamra da lom zā. Okay. Thāda movie kakap atam hitharan, cinema kakap atam hitharan ya. Nali thāda discourage sālāk kahai, ning sāzālāk kahai, thāda, kathāda exact kathāda hānglu, kala chikathā masamphanglāk khala, kala nana, chithāda ning sāzā kahai, ya. Thāda, ya, mararni ka, khi kasāni ka, thāda, na down sālāk eina kapam, hikathā atam hi kharā hitharan, nana kathāda sā, kala hikathā situation problem hi kathāda overcome sākhui khala nana. Discourage. Discouragement va. Ta. Discouragement masamphanglāk khala thāda actor kasā, khi kasā. Samphang, samphangching ya chiva. Shooting sāmamānlaga la. Okay. Rāhānglākmana. Ngasotnaobing. Ngasotnaobing, pheisā singlāk eina shanglāk eina kapam tarā lei, ngasotnaobing ya. Kala classmate sākasā. Okay. Ara shim hiriri sālaga ringla. Shim hiriri sālaga. Tarākha leikahaina chi, chieina shooting sālilaga yaothuira athumla. Rāngachon rāpam athumla. As cho. Aja expenditure ina sāmihaora. Hi, hi da rāngachon athumla. Chieina ngathumna khuilaga. Da hi, hi sālākphalāka jila. Hi sālākphalāka jila da ya. Hi sālākphalāka da. Da chithāi, thang kachida samphang won ni chiva ka. Da, chithāda samkaphang, kathāda hāngra do. Mangasamkhangai akhana va. Iwui tamkhuiki kaji chungna leifeo hi field hili. Okay. Laga iwui mang maningla, Tangkhulla, kāki kaji, thāki tarā vāthu jino, chieina, thāda ningkhari ke yang. Okay. Eina i zingkum kasāng kahaili, thāda ot masālaga pammi. Chieina machukli, machukli ka. Akshida sāngai fi yang, thāda cinema kashok shok hi yangaila, video album hi yangai. Laga, as, da hi, kharelaga ithumna, tun kahai chang hor kapkahai. Okay. Khipāna bichar sāmira kapkahai. Chiwui same level, 6, 7 years back ni chiva. Da zingkum shinili level machui kakha va, ila ning sāsi jila chi khi. Chang chieina da. Pheisā masamphang sāla. Ila makhum, ila matānarma jiakha i sāngai fi yang ji. Okay. Mingli. Film kaplaga nana nawui tamkakhui akha. Ya? Kala nana yaruili audience bingli khi hāngchitheingai, khi tamchitheingai, kala nawui acting hina ithum Tangkhulwui ashangvali, or Tangkhulwui society li yang, ngachon kapai khi mei leikhala, khi area mei theikhala na. Mahāngmipaira. Ai, ho question ma chida kathāli yo cha. Nana actor akha sāda. Yang, movie kapda khalei hi. Hili nawui vang, arui nana hāngda nawui vang kankhana kachungkha lei jidala. Nana shikakhui, tamkakhui kachungkha lei jidala. Chida, chida. Kala, nana movie kakap hiwui eina, nana yaruili, jiakha specially Tangkhul society li. Yang, khi message mingaikhala, khi pao mingaikhala, khi hāngchitheingai. Film kakap hina. Hiva, film hiva, film yangda khaleibing hi kathāli laga hi entertainment na da khayang yang. Ithum ot kasā hiva education, part of education na film hiva yang. Kajiva hina tarākha tamchithei lei. Yes. Nawui culture, nawui tradition hi film eina tek mathālāk eina tamchitheipai lei. Mi lairik pāpamki jiliva film yangngaimei. Yang. News pāpamki jiliva film na yangngaimei jili. Chieina film hi, ithumna film hi semtheilāk eina semkhava educative sālāk eina, informative sālāk eina film hi sempai. Love story ngai love story no. Love story chili, hikathā informative sālāk kahai, kachikathā scene akha sanglaga. Hithāda tarākha tamchitheipai yaruili ya. Okay, okay. Da chithāda ithumla thik tamkhui samphangai. Kachi, kachon hi kalingvairan, kashan hi kalingvairan chi ithum khikha lam theisāmana chili ya. Yana shama film nungsang chieina, oh, hiva kathi kashan hiva khangateili mangvaipai makho hi kachi hi. Film khangareoli thik ithum tamkhui chili. Okay, okay, okay. Laga ara nawui any upcoming film kapki kaji maleida leikhala plan? Thāda rārāda khalei zimiksho, hapta, zingkum atam, chini ka kathā ningla hili. Thāda nana ara, aruihon khararchan kapida khalei, khikha sāki kaji plan leida lei ka maleida leikhala? Plan hi, Plan leida lei. Khanao kum hi movie akha kapsei da ya. Okay. Da chi kha khili focus sālaga kapngaida khalei movie chi? Ara hipa hi iwui mashilāk kahai ngasotnao khani. Iwui mashilāk kahai ngasotnao khani okathuina kānthuihaowa. Oh. Kharelaga, da chi kathāda kānthuihao? Akha hi, ani hi drug abuse ne, drug abuse eina sāzatlaga ya. Chiwui vang eina, akha hi lairikla themlāka, khanini hi ya. Akhana khangareo ningsanglāk, football la ngareo theilāk. Akha hina music li themlāk, ithum khanini chi ithum mashitnada ngasosā ji. Da chi Delhi la ishi kathum kā. Okay. Laga hankung imang hanung ji no. Da chi thāda kharewui eina machukrā kahaina hiva, iwui ngasotnao hili kapambing, ngasotnaobing, asta laa akha kapilaga dedicate la sāsāna kajila, thik plan sem jina kha. Ina chieina, ida sākhavaiva sāsei da plan la semhailaga laa akha kapisei chi, semhailaga makapila. Sāngarā kahaina. Eina chiwuili, thāda imang machuk machuklaga, da movie akha kapkha, kachikathā kapsi do da i kasāng machukwa. Okay. Eina iwui ngasotnao akhala, iwui ngasotnao akha hi, ana ili approach sā jina. Movie akha kapsi jo kha, da invest hi tarākhala masārarmara kathāla, nala investor kaphālu. Inala, thāda ila, ningsanglāklila. Zang hiwui field hili involve sāngaili da. Okay. Chieina machuklaga, as thākha, iwui experience li, life experience li ya, samkaphang leipai va. Kha chimang maningla hi, khanuithotbing shokrāda lei naoshinao hili tarākha ramli runo, Delhi li runo, ayarli khangatei, city khangatei runo. Da, ari arai shailaga, thāda, kathā tangdo pāthuikahai ya. Pāthuikahai ya. Hunakhawui enjoyment maningla, chipa chili, thāda, awui ning shimānlaga shongfa chi, thāda chili zatthuikahai. Ithumla thāda hunakha party sāhumla ngavaiya. Hunakha ringphā chili tanghaosei kajila. Kachi thāda drug abuse kasā hi, thāda serious sālāk eina leida leino. Ramli runo, hili runo ya. Ramli runo, thāda any cities li runo, anywhere, whether it be Mumbai, Delhi runo, Guwahati li runo, Imphal li runo, thāda leida. Thākha aruirui nawui upcoming film hili na thāda drug abuse wui drug abuse wui, ari rai shi kajinwui matang hili na, chiwui matang hili sāngai sāngaida leida lei. Oh, da chi phānai, phānai. Thākha na, akha, nali akha ngahānkhangai pana, nawui kaphaningli, nawui theikakhuili, yaron ngalāna, or ithumwui mibingna jihaosei, ari arai shaida khalei hi. Ya? Thāda cham khamang runo, ari arai shai runo, ganja kashai runo, number 4 kakap runo, root cause hi kaji eina kharā thāda nana theikhuila. Thāda nawui kaphaningli jiko. Arui nana hānghaola, nawui ngasotnao khanila hikathā experience lei. Nashi kathum kālaga, namang hanungwui jina. Ani khani khi kasāwui jina ya. Chithākha, ara nana thāda ngashan khavāli, Tangkhulnaobingna, naoshinaobingna jinika, youths na jinika, na, ithum Tangkhul ashangvana thāda khikha sāda khalei hi, root cause. Hiwui shokda khalei hi, kaphaning kakaina ka, shimkhurna ka, maningakha aruirui ithumwui society wui kharing kharak, ithumwui lifestyle hina ka, khina khala, thāda nawui ningli theikakhui malei do. Chiwui root cause pa hiva, thāda mi katongana thāda phap tāserda khaleina, hiwui vangna, hiwui vangna, chiva, chiva. Kha thāda main sāda ina first time mi ayar kashok hi kathā leilaga, ili khararphai mi maleithuda. Hili shok chieina. Nana kahāngva, na ramwui eina or Manipur eina, kān kashok eina. Kān kashok eina, Delhi li kakā eina, chili kharar khavai mi maleimana. Khararphai mi maleimana. Mashung. Shimli pamkha avā avāna ili control sālaga yangsanghaokida, i kahāngnala okthuishap chila. Chieina ayar kashok hiliva, pingai pi, zāngai zā, mangai mang. Khipānakha kharar, makhararthu chino. Hiwui, thāda advantage chi. Chieina iwui kaphaning, iwui theikhuiliva, thāda ayar ngaleiliva hiwui root cause la maningmana, kha thāda hiwui advantage chi thik lei yang hiwui advantage. Okay, okay. Kha thāda Athumna ari rai shichin kaphok hi, or zammang kaphok hi, kathāda haophoklāk khala kaji, kateokha theikakhui, nawui theikakhui leikha chila kha hāngmilu kajina. Leida leikha theisākha kajina. Te hi vāsālāk kahai topic na hi. Ma, chieina, vāsālāk. Vāsālāk, yes, hi kathāla hāngra. Thāda. Okay, okay. Kaikhava friend circle eina ungzang. Friend circle akha. Eina kaikhanava thāda curiosity. Ashi shaingai. Oh, shaingai chieina kakhane le ya. Hi khi theikhuingai ya, kaji akha. Thāda chithāda, kha kaphaning kailaga hi chikathāla thik lei. Kha thāda iwui theikhuili hi khani hiva. Thāda ina theikhuili ya. Hi haklāk kahai root cause akhana iwui theikhuili. Okay, okay. Thākha na suggestion akha mingra. Thāda kathāda sākha ari arai kashā hi khamshapra. Kathāda sākha zam ya, ithum khanuithotbingna zam kachungkha manglaga ari arai kachungkha shailaga pāzatda khalei hi control sāshapra khala. Thāda nawuili any suggestion, any ideas, thāda leila? Hiva hi. Leisākha kajina. Ila hi. Field hili kazat ningda ila tarākha matamserra kha. Thāda ot katongkhali. Arui ina nali hi ngahānna khalei pānava. Athang nawui ngasotnao khani chili relate sālaga thāda. Athumnala share sākahai leisākha. O kala nala theikhui leisākha da, chiwui vang ina nali chi, mashung, mashung, chiwui vang mashung. Ina athang drug abuse wui movie akha semlei jo mo ya. Yes, yes, yes. Chiwui vang ina khikha kasā kasāna. Da ila hiwui research hi tarākha mazatrangai kazatva. Hi research sāki kaji tarākha leifei kajiva, ari khiwui vang shai, laga shai, laga kathāda khamkhuira kaji chi ya. Kajiva, kathāda hānglu do, rehab kathāla athumna process na chiva. Yes. Process mana chiva. Kha iwui theikhuiliva khamataiyakhali dharma ya. Kakhaneli tamkachithei education hi lākmana. Hi sākhava hithāra kona kajiva chi ya. Da aruirui ina thāda kahāng thāla. I hiva hi main sāda hiwui field li ot kasānaola. Chi thai, chi thai. Tarākha vāsālāk eina matheivāmana. Ila, hili tamphai ila tarākha leifei va, i kateo tamphai va i va. Laga akhava, ara na actor sāda sāhaola maningla. Ngalā khuihailaga film acting thāli sākazat hi preigaharli thāda machukhanā maleikhala thāda machangrokna kaji thāda ot sākashi chikathāwui stumbling block chi maleilākhala? Thik lei hi. Khilei, shooting kasā atamli, boyfriend eina girlfriend eina ngasora, apreiva kharāla ngavā, laga thāda shanaoli vāsāzakha, malung vāthuihao. Boyfriend girlfriend hina, boyfriend pānala actress pā chi girlfriend khava, chi mathāpaimara, thāda hi kai tarākha ngavaiva. Kha athumna phaptāki kajiva, hiva professionally, professional sālāk eina ot sāda leina hiva. Ithum emotions khami maningmana ya, hi movie kakapna hiva, kajiva chi athum teo phaptāki. From my side, ishipāva ning haklāk chi, chikathā pongna. Okay. Problem leimana. Hi mi kachungkhanala ngachek jina wo. Chithāda. Actor, actress bing hiva thāda kachungkha mina khi kasāda khalei thāda shuingarilāka kaji dai. Chi, chithāda, chithāda, ngachek kaji. Thāda makathara. Chithāda. Khikha akhana thāda count sākhui chi lei jila. Ma. Hithā hi nathumva mina, nathumli kaikhali directly encounter kasā maleikhala? Ai, leilāka ya chi. Leilāk. Okay. To hithā hi khamashungla mashungla thāda shuingshailāk eina okthui kaji hi. Te chi ara hi, hina ithumna maringphai hina wo. Ara, shanao eina mayarnao hi tangkhamangli mi khangatei zatpai ji. Angelini ya mazatpai ji. Ara, kharel kakharchan choki hina wo, huna kaji. Ini shooting sāngarumlaga, zin vāki, phazā khuilaga chwa theishoklo shaisai. Kwanao shok shaisai. Da, huna ka yaothui shongvai. Zin phazā khuilaga, tangmangai ri jiva. Okay. Chen chiliva. Shuingarina ye. Tangkhamangli khi sāzatda, hi. Okay, okay, okay. Chi, thāda hi nathumla face sālākda khalei, ai, no? Chiva face sāya. Okay, okay. Thāda, Rumors jao lei, hithāda rumors thik lei, hithāda. Chithā chi khanāli shāra jin thāda, Ma, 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 ma. Ai, chi Tangkhulwui actor akhali face to face thāda. Samphanghaoda thāda, ai, ngahānngailāk eina thāda, ngahān hānglāk, hānglāk hi. Ithumlila chieina ithumwui, chiwui producer, director bingla Tangkhulli nawui thāda ningchāngmeithui kaji actor hi pākhala? Ina ningchāngmeithui kaji actor yang. Na matheisānikhala Ngachānpamda Sinaketheinaone. Okay. Film, ana film akha kap chi kachida, Namikenwui Khamathāda akha kap. Eina Amei Thongmeiso laa mu, video ana, Khamathā maning kachang. Aja pa chieina ngareowa, yaron pa chieina mayangngai. Okay, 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 okay. Mayangrang kha yanglu, Amei Thongmeiso laa pa chieina. Okay, okay, okay. Thālāk iwui theikakhuili va, Tangkhul actor li ana talented acting li ya, talent, ana talented sāmeithui iwui theikakhui. Okay, okay, okay. Nana sāngaimeithui kaji audio hi khikhala? Nana sāngai ningchāngmeithui kaji chi va. Thāda hobby. Hānglu jiakha hobbies yaorali ya. Acha. Nawui favorite hobbies? Iva laa khanganā. Laa khanganā. Laga laa khanganā iva kasai manganā pamtheimane. Volume kha chuida hailakha chili shur. Pamung shung hailakha chida nganā iva. Chi iwui ringphāmeithui chi. Nana shokrada khalei Tangkhulwui, matailāk eina ina thāda Tangkhul jihaomakeo. Ithum hi Tangkhulnao kasāda. Tangkhulwui actor or actress jihaosa thāda. Mayarnao ranu, shanao ranu, shokrada khalei khanuithotbingli, nana khi suggestion, khi advice mingaikhala? Advice or suggestion kajila. Ishi Tangkhulli va, ina cinema mati phangā reora kahai hi. Hithāda act sālu. Hithāda khuktilu, hithāda nganinglu. Shanaopali hithāda vātukhuilu, hithāda sāzatlu chi matamseimana. Okay. Thākha a sort of a training hi maleimana. Maleimana. Director na chi, kha ina athum director bingli mathemna da kahāng lam ko. Athumla background chi maleithu. Ithumla, tachum eina ithumla academy background maleimana la. Film acting wui maningla. Athumla director wui chi academy background maleimana, athumla tamkhui kahai chi maleimana. Chieina khanuithotbingli hānghaina va, actor akha, actress akha sāngaikha va, depend masāmara director bingli ya. Kahāngna re, shooting sā atamli va. Kha na acting theingaikha va, cinema tarā yanglu ya. Cinema tarā kha. Cinema tarā yanglu, china ojāna. Cinema na ojāna ya. Arui honi, ramvak hi cinema wui school maleimana ya? Maleimana, college. Maleimana. Thāda khikha mass communication kathā khikha school maleilākmana ya? Chikathā va matheimana vai. Film apongli thāda workshop hi arui honi kateoteo haophok haira. Okay, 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 okay. Imphal vākpa eina mi, director bing. Arui ina hāngngai nali. Khanuithot akhana. Nali yangkālāk kahai. Okay. Ya, nali yangkālāk kahai akhana rālaga, ya, ila actor sāngai, ili kathālu jikhala ishi jiya. Na ali khi hāngra? Uff, khi hāngsi to. Ai, thāda ala actor akha sāphalungra, acha, da phaninglaga. Da passion leikha va sālu ya. Kha challenges thik lei kaji va mamlai samla lei kaji va. Passion chimang eina, ya, da ringphānai da khuiser jino actor kasā ya. Laa kasāli, laa kasā ranu. Actor ranu, film kap ranu, ringphānai da khuiser. Yes. Kha challenges ya athumla theilu ya. Chieina chi, ngaheo yanglaga masāngaimana da tangkhai tarā leiwo. Arui, cinema li va manari maina kashokmana. Chili ithumna, kaji va arui ithumna haokaphok atam hili, laa kakap hi. Kaphung kachui chuivali, album kakap kho hi. Generator hi mi khanina khang, ina generator khangachon yang, DVD hili phung. Arui chi atamli disc eina generator on sālaga kapda chi. Director bing, producer bing hi camera scene khangkapu, ya, camera kakhang khang. Chithāda kakano kaphungli kapkhui no. Kaphungli kapkha. Kaphungli kapra chi, chi ngavu kani chi. Siren ri mit khui sak sak kailaga. Chi. Laa kap chi kaptaira chi. Ungsei chila chi khangphung ka ungsei. Challenges hi thik lei. Chieina hikathā matheila thāda. Hikathā hi makhangngaila. Hi sākhuira chi, masāpai. Okay, okay. Chieina. Ot katongli challenges lei ya. Te chiva chi. Nana ningchāngmeithui chi hanyur hi khikhala? Hanyur hi ya? Iva. Nana thāda thisangna phalung kaji. Iva. Hanyur hiva. Kathā tangsi, machukphai lamna hi, iwui vang. Ada ini phazang ni the. Hoksā kayākha shai ni. Laga, nawui favorite hi hoksāna. Hoksāna iva. Hoksā leiakha pam ya. Chaosā, sivāsā chi lam thei. Thāda kaji chi i thāda hānglaga, hina khi kasā siyo. Ningshi. Okay. Ringphāna. Ayo channel la, ningshina cho. Hi, khivāna theira, khivāna phaningra, otpam hi riri phunglaga. Camera na phunglaga, kapra, kapra. Ringphāna cho, ringphāna, na, ringphāna. Humble sāna, thāda, nali thāda ringphāna. Samkaphang khi kasāya. Ai, cho. Naodala samphanglaga hikathā khararchan platform chungmeida sāsa. Ai, cho. Ila hikathā hi masāmasuimada. Ai, thāda hi, iwui question, sāda khangahānla mavāshungda leimara, khikhala masāda leimara, kha thāda yaruibing, viewers bingnala pheomilu. Next liva ithumla mathāmeida sākhavai sāda leiya. Kala nathum kathā actor, singers bing, yang, hilila chungmeida samphanglaga hikathā interaction hi khayālaga ithum Tangkhul imayur hi thāda reisangmeikhavai, ngacheikhavai sālāksa kaji hi yarui katongali hāngkhangaina. Nathumna yangkhami vang ningshilāk haira. Thank you.